Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Damang dainang ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus. Marpungu dohita boronginon lau marsoba. Uhut marningot hatutubu ni Tuhata Jesus Kristus sipalua portibion. Sian hami akaparhubas ni huriata upasahata mima. Selamat Natal ma dihamu salutna. Selamat Natal ma dihamu damang dainang parhalado. Selamat Natal manang dihita saluhutna. I pasu-pasu ma naro di bagasan gowarni Tuhani. Amin. Pinuji ma Tuhan debata partenggan basai. Terpuji ma Tuhata debata di bagasan Kristus Jesus. Nangu basa-basahon anak nanasasadei debata nagabi jolma. Alanita para di marohata laho marsoba tujuluna. Tapasonang marohata tapahohom ma martangiang mahita di bagasan rohatabi. Di bagasan las ni roha, marsoba mahita tujulu ni Kristus Raja ni hadameoni, nama bual las ni roha gudang tu salut bangso, marulupulup matod dita, taedeho maha muliau ni Tuhata, nunga zupang muse ari pestai.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, amen. Nunga gabe daging mahatai jala maringanan di tonga-tongani hitaon, jadi huida hami mahasangaponna, songon hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asini roha dohot hatutun. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami di Banua Ginjang, mandok mauliate dohami tuho ala ni godang ni asi dohot holong ni roham di hami, ai di basa-basahon hodo anakmu nasasadai tuhami, na di pardangolanon, asa malua hami marhite-hite ibana, sian dosa dohot sian kamatean saliling nililingna. Upang idohami tuho, say sodangi marohanami nahulumi, marhite-hite tod di parbadiai. Akup ni say parrohai mahami, asa huboto hami mandok mauliate tuho. Asa tarapul situ tu rohanami dihagogotan dohot di pangujunan. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata di parpunguata poronginon, imana tersurat di Yesaya ono pulusada ayat 10. Marlas ni roha situtu doau di bagasan Jahoba, marolopolop do tondikku di bagasan debataku, ainunga disolukon tuau akka ulus hatuaon, baju hatigoran di hohoson tuau, songon pangoli namar bulang-bulang, mangaradoti hamalimon, jala songon oroan naong hinohosan, ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tupatik. Amin.
Tatopoti madosata di jolo ni debata. Debata do sitopa langit dohot tanaon dohot nasa isina. Sundengando saluhutna di topa debata. Alaidang unduk jol manatino panai tuhata ni debata. Nunga taida pakorhon ni dosai. Sega dosa luhut parsaoran dohot parngulun ni jolma ala ni dosai. Nunga lamaul jupang rohana marpanarihon. Gari ada egoisme. Late ni roha dohot gijang ni roha lam mani buk-buk. Lam holang do jolma na tinopanay sian Tuhan si panopanay. Damang dainang. Daulo do hita madabu tu pangalaho si songoni. Daulo do hita paburnang-burnang dirita di jolo ni dongata jolma do di jolo ni debata. Ido tutu jocot do hami mangulahon ulaun namaralo tulomo ni rohani debata. Saya si maroham dihami oleh Tuhan. Alani di bagasan panol solion dohot biar ni rohami da debata. Tapauduk marohatta mangido asini rohana manesa dosata. Tatopoti madosata tuado pandi debata martangiang mahita. Alea manami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo na suhatu dosan. Pardengan bahasa doho jala ro di saliling-liling na do asini roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sayunang beingot akka dosa nami. Ay jok-jok do hami mardosa marado poko. Jala jok-jok do usungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah sayurupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuaon nami. Palua hami jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Humokop pita gabe dosa do ibana nasotumanda dosa di bain debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite hite ibana. Hasa ngapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di perpunguata borngin non
Tarsurat di Mika pitu ayat 10 saat rodi 20. Tungi sema debata songokho namar pamuati di dosa jalana ubolus pangalau sion ni partalian na tebai dang toktong ibana marsigomos marroni rimas ay makalomohon asini roha do ibana. Saya marpangulahi dorohana jala pokoana doaka tota jala reok ponona dosude dosana sidai tulaut apala naum bagas. Sale honom mudo hasitongan tu si Jakob asini roha tu si Abraham naung ni uari homu tu opunami sian aka arina robi dobe ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Maju mana pagalak lilin. Di basa-basahon debatado anak nana sesadai lau paluahon portibion tung balgas itu tudo holong ni rohana di bagasan Yesus Kristus si palua portibion tapuji matuhan debata di bagasan Yesus Kristus narade maka holongi hita dohot makilalahon pakilalata alani jongjong mahita jala tapagalak ma lilita asa holong nahot hati uron na manodangi hita. Jala Roma tujolo pitu halak utusan ni huria mabuan lilin si pasahaton na tu parjamita.
lahom hamu baritahon hamuma Kristus do panodangi nasotupa mardalan dinahulum akana mangihuton ibana zongjong mahita saluhuna borhak mahamu manggalaki lilin ni ruas ni uriata. Musik hanya musik saja. Masih hanya musik saja. Boleh juga menyalakan handphone dengan lightnya di tempat masing-masing. Sekali lagi, musik. Laos taide homa.
Kapanakok ma ganup lilit tabi. Tetap jongjong. Taha tidak koma hapor siautai, songon na hina tidak kon didongata sa hapor siaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, Ido ama parguguna sohatu dosan, nato mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinibon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang so. Tuata naon nabernit, di panguhuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanu tano. Namulak mangolu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul siamun debata Jehovah, amanai parguguna sohatu dosani, isimai bana pamamulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hato panelak Kristen akka nabadia, dohot di sandosa, dohot di hatai namandok. Mulak mangulu sogut dan halak nong mate, dohot di hanguluan nasura sudah. Amin. Sunggul-sunggul dihita di Bodarion. Marsogut 25 Desember 2024, ima pesta Natal Parjolo, tapatupado ibadah pesta 5 hali, masuk pukul 6 WIB, pukul sia WIB mar bahasa Batak, pukul 10 tolu WIB, pukul 10 WIB, dohot pukul 10 sia WIB mar bahasa Indonesia, jala disudehi ibadah di patupado marulaon nabadia. Ima sunggul-sunggul tuhita di Bodarion.
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, di mana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadamang dainang hahanggi pinaribot di bagasan guarni Tuhata. Sudi hamun waeng nabongot tu bagas joroon dohok na di pataran lapangan di gerejata, dohok na di ruangan Lukas, ruangan Timotius, dohok na di lantai sada, lantai tulu. Sahak mata binatal sian hami saluhna tu hamunak kadamang dohok dainang. Selamat hari Natal madihita. Berita nauli pasuksu lasni rohatai manatar surat di Lukas 2 ayat 2 rodi 10 songonom mahatana. Jadi adong ma marborngin di ladang dari sini aka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida. Jalamar sinodang masangap ni Tuhani humaliang nasida, gabi mabiar si tutuma. Alay dok suru-suruan ima tu nasida, unang hamu mabiar, ay barita halalas ni rohagudang dohubuat tuhamuna, parsaulian ni sadok bangsoy. Ay naung tubu do di hamu sabornginon, di hutan si Daud si paduai ima Kristus Tuhani omma partinada di hamu poso-poso do dapotom muna nabi norhos peak di panggagatan zala topu madong-dongan ni suru-suruan ni torop akka parbadua gijang dipuji nasida do debata madok hasangapo ma di debata di gijang dame ma di tanaon dia kajolma halo moani ima sahatna huriani Tuhata marlas ni roha hita marpungu di bagas ni joro ni Tuhata bornginon marningot hatutubu ni Tuhata Yesus najului di barani pinahan alain waeng seorang di bagasan rohat tabi jala mauliate Tuhan songonon hita torok ma
Tuani ma dilehot debata arina tiur arina dingkat dihita. Boy pazupang akana disihadauan tupa akana somulak tuhuta madapoton natorasna tupa deba alamargahu tiket doh lana asing alai boy hita marulupulup marlas niroha di bagasan Bornginon. Amin. Purian itu hatta buasa permahan ditopot tuhatai. HP permahan di halak Israel dang masuk etongan ni hazol maunon. Zolmanale ado permahanon. Jolma na terduru ro akka permahan. Akan naso masuk hitungan. Bahkan dejo di dokon dangadong nilai kerohanian di permahanon. Bahkan dirajumi songo sampah ni masyarakat. HP tusido ro debata manopok nasida marhite suru-suruani. Buasa dang tu istana ro tu hatai hulaning. Buasa dang tu bagas zoro tongom mertangi yang torop jolma. Buasa dang tu inganan dari bur. Alai tu panggagatan dong. Tu inganan ya kapermahad dong. Ro debata manopot nasida. Lapatanna ahaw lot tasiganu pari met manang balga rodo debata manopot tita. Tuhan tidak hanya datang ke rumah Tuhan, tetapi dalam keseharian hidup kita. Tuhan tidak hanya datang kepada keramaian, tetapi ketika mereka yang sedang kesepian juga Tuhan datang. Molong di sono ngakan merbaju doli-doli kesepiak kodang roham lekmu rodo debata manopot tonuai. Meloro di sono kaina nama belu kesepian rodo debata manopot tonuai. Alai dang ama-ama be manopot to inang nama belu. Dang doli-doli be alai debata nadi Banua Gijangi. Itu berarti Tuhan hadir dalam keseharian hidup kita. Apapun keseharian hidupmu, apapun profesimu, apakah itu sebagai karyawan balbal songot di hutanami, atau karyawan biasa, atau pemulung, atau mungkin orang yang bekerja sebagai Grab, Tuhan hadir dalam keseharianmu, menjumpai engkau di mana engkau berada, di mana engkau bekerja. Idolas nirohata. Maka tema kita malam ini ialah halalas nirohagudang persaulian ni saddo bangsoi. Las maroham doli-doli dohoto na merbaju. Las maroham dakdanak nang remaja. Las maroham aka ama dohot ina. Las maroham di tonga-tonga niulom musiganu pari. Ala rodo debata manopot hitaganub tu ulauta marsada-sada. Hamunak kadamang do dainang las rohata ala persaulian ni saddo bangsoido haroro ni Tuhani. Didok naking ayat 10 unang homabiar. Ai barita halalas ni rohagodang do hubuat tuhamuna persaulian ni saddo bangsoi. To all the people. Sukacita dari sorgawi adalah kepada semua orang.
bukan hanya sekelompok orang, bukan hanya kepada sebagian orang, atau sukacita secara sektarian, tapi sukacita bagi semua orang, to all the people. Ise petaho ibana, aha petaho ulauna, aha petaho pergumulanna, Tuhan hadir membawa sukacita bagi kita semua. Patoluhon lasni rohata ima di jauh debata kita hidup sederhana, tetapi mutunya tidak kurang. Apalagi tema kita di KWI dan PGI tahun 2024 ini, marilah kita ke Bethlehem. Beta Mahita to Bethlehem. Tapi jangan dimaknai Bethlehem ini ke di dunia Timur Tengah kuno. Seolah-olah kita mau ziarah rohani. Tapi Bethlehem yang dimaksud adalah hati kita masing-masing. Bethlehem terdiri dari dua suku kata. Bet, rumah. Lechem, roti. Maka Bethlehem ialah rumah roti. Hati kita ini menjadi rumah roti. Gemar untuk membantu, gemar untuk memberi. Apa yang dapat kita sampaikan menjadi roti bagi sesama kita. Rumah tangga kita menjadi Bethlehem, rumah roti. Tempat pekerjaanmu menjadi rumah roti dengan melakukan kinerja yang terbaik. Kalau ada di antara kita tempel ban, bekerjalah sebagai tempel ban sebaik-baiknya. Jangan 2 menit sesudah tempel ban, habis itu kempes. Tetapi semakin baik. Kalau engkau bekerja di kantor, selesaikan pekerjaanmu dengan sebaik-baiknya dan tuntas. Sebab ada orang berkantor mulai dari pagi pakai jas, pakai dasi, tapi satu surat tidak selesai. Tapi kita kalau Bethlehem, hati kita selesaikan, tuntaskan dengan baik. Maka orang yang pergi ke Bethlehem, yang merayakan Natal malam ini, di samping kita bersukacita, orang lain juga harus bersukacita. Bethlehem itu juga mensimbolkan kesederhanaan, kesahajaan. Tidak ada hotel waktu itu, yang adalah kandang domba, sangat sederhana. Tapi meskipun sangat sederhana, karya Tuhan tetap terjadi di situ. Meskipun sangat bersahaja, karya keselamatan Tuhan juga terjadi lewat kandang domba. Sederhana, tetapi dampaknya besar. Kesederhanaan itu baiklah juga kita lakukan di tengah kehidupan kita sehari-hari. Termasuk dolar sekarang sudah mencapai kurs rupiah 16.500. Nanti Januari 2025 PPN akan 12%. Maka anak-anak Tuhan yang saya kasihi, hiduplah sederhana. Kalau memang tidak perlu dibeli, tidak usah dibeli. Kalau kau tidak usah beli sepatu yang tinggi-tinggi, 1 kali 1 tahun kau pakai, mungkin tidak penting. Ingat jasmu di rumah sekarang berapa? Kalau ada jasmu di rumah 6-7, tapi hanya 1 kali itu kau pakai 1 tahun, mungkin itu bukan lagi kebutuhanmu. Ibu-ibu coba hitung tasmu berapa di lemari. Mungkin ada 12-20. Tapi jangan-jangan ada juga di antara yang tidak lagi kau pakai.
sepanjang 1 tahun, itu berarti itu bukan lagi kebutuhanmu. Hidup dengan sederhana tetapi tidak kurang membuat kita berkualitas. Anak-anak gadis juga, kalau memang kamu sudah memiliki wajah yang cantik, tak perlu lagi dipoles-poles dengan 3 lapis yang malah membuat wajahmu berkurang cantiknya. Tapi kesederhanaanmu itu menjadi penarik yang luar biasa bagi laki-laki yang lain. Laki-laki juga di zaman ini tak perlu harus mencari gadis-gadis yang 3 lapis lipstiknya. Tapi cari yang mungkin jauh lebih sederhana, yang genuine, yang asli, tetapi sangat bermutu, bahkan berkelas. Saudaraku yang kekasih, sukacita berikut ialah gembala ini bersahut-sahutan, marilah kita pergi ke Betlehem. Ketika mereka melihat kelepasan dari Tuhan, bukan berarti mereka hanya tercengang-cengang begitu saja. Lalu mereka berhenti berdiri. Tetapi perjumpaan dengan Tuhan lewat malaikat-malaikat segera bagi mereka bergegas pergi ke Betlehem. Ditinggalkan dulu sebentar pekerjaan mereka sebagai gembala. Lalu mereka pergi menjumpai bayi yang lahir di Betlehem. Artinya orang yang bersukacita mau meneladani gembala ini, tinggalkan dulu sejenak keseharianmu. Tinggalkan dulu sejenak pekerjaanmu sehari-hari, kesibukanmu, agar engkau memiliki waktu yang khusus berjumpa dengan bayi di Betlehem. Orang yang hanya ditekan oleh kehidupan sehari-hari, dia tidak akan bisa pergi ke Betlehem seperti gembala ini. Tetapi ditinggalkan dulu sebentar, agar yang utama tidak tertinggal, meskipun pekerjaan sebagai gembala itu penting. Gembala memiliki kecakapan memilih mana yang prioritas di antara yang penting. Mencari nafkah lewat bergembala penting. Tetapi ada yang jauh lebih penting, berjumpa dengan Tuhan Yesus. Apapun pekerjaanmu diberkati Tuhan, itu penting. Tapi jangan sampai pekerjaanmu menghambat engkau untuk berjumpa dengan Tuhan Yesus. Itu sebabnya mungkin kita di sini, kalau tiap hari Minggu juga seperti ini banyaknya beribadah di gereja, kadang-kadang susah juga gereja. Maka diberkatilah saudara-saudaraku yang mungkin hanya baru kali ini kita ketemu di gereja ini. Tetapi tetaplah kita ketemu besok, hari 26, hari Minggu, dan untuk seterusnya. Belajar dari gembala yang dianggap hina, yang dianggap kecil, yang dianggap tidak masuk hitungan, tapi memiliki cara pandang yang baru, meninggalkan sejenak pekerjaannya sebagai gembala, supaya dia bisa berjumpa dengan bayi di Betlehem. Tapi memang tidak selamanya dia terus di kandang domba. Setelah berjumpa dengan Kristus yang lahir itu, mereka juga kembali ke pekerjaan sehari-hari. Tetapi dia bukan lagi sekadar mencari nafkah di situ. Dia sudah menjadi orang yang menggembalakan domba sambil bersaksi bahwa mereka telah melihat bayi yang lahir di kandang Betlehem.
terakhir, sukacita kita, saudaraku yang kekasih. Gembala di Bethlehem ini tidak pernah layak menjadi saksi. Karena dianggap dia lebih banyak berbohong daripada mengatakan yang benar. Maka dalam pengadilan di Bethlehem dan di Yerusalem tidak diperkenankan seorang gembala menjadi seorang saksi. Karena dianggap tidak layak. Dianggap tidak akuntabel. Dianggap rasa bohongnya lebih besar dibandingkan dengan kebenarannya. Tetapi gembala ini berubah setelah berjumpa dengan Tuhan Yesus. Dia bukan lagi sembarang saksi, tetapi menjadi saksi kunci, saksi utama terhadap kelahiran Tuhan Yesus. Maka sukacita kita juga malam ini, Bapak Ibu Saudaraku yang kekasih, Tuhan sedang memakai kita menjadi saksinya lewat pekerjaan kita, lewat kehidupan kita, lewat kata-katamu yang terpuji, lewat perangaimu yang terpuji, lewat kinerjamu yang dapat diandalkan, menjadi saksi yang dapat dibaca oleh banyak orang. Oleh sebab itu saudaraku yang kekasih, manakala ada hatimu yang sedih malam ini, atau ada beban di dalam jiwamu, Tuhan hadir menyapa engkau, menjadikan engkau menjadi berkat, menjadi saksi. Buang rasa sedihmu, buang bebanmu yang berat, agar dengan sepenuh hati kita boleh bersukacita, bergembira seusai Natal ini. Tuhan memberkati saudara-saudara sekalian. Marilah kita berdoa. Mauliate madihoali Tuhan, nunga dilehoko dihami halalas ni roha gudang, marhite-hite hatu tubum di bagasan bornginon. Mago ma Tuhan akka arsak ni rohanami, mago ma akka lungun ni rohanami, mago ma akka buban na madukduhi ati-ati nami, jala marede-ede marulupulu marlas ni roha situtu mahami, ay nunga doho tami taruli di haluaon marhite-hite hatutu bumi. Di bahini bahay maroha nami ganup, keluarga nami ganup, ulaw nami ganup, gabi Bethlehem na baru, huta roti na panguluhon akadongan na humaliakam. Di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, oloy matangyang nami. Amin. Marede mahita halalas ni roha gudang.
Sambil kita bangkit bersama. Nani haholongan ni Tuhata Yesus Kristus atau kinari maruzung ma parsaurata di ingananon alai tahapor syaido nasotu pamaruzung asini roha dohot padongan yon na dingoluta
Alani toktong mahita papatar hon-honong na di perenguluot ta si ganupari. Tatangnya komapiliata ali di batama nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauli utus upasahat tami masyan na nileomi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na hutus di zulum pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harazau mo di tonga-tonga ni huriam dohot di pertibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbedia maguarmo, say Roma harajaum, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangakong. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama hong. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midahong. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaor homma damena tutodim. Songo si kata masih jalangan, izulu mahitan non nabui, uhuk mata dehon, we wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We